Adap kimi kardom pajirlo. Non neli dak Bornirja lapu Sungajan pu athu neli longle cho-endun do. Laso longle cho-endun along neli rubber si elo. Chuning rubber elo amat patumi komat lone pangthek thekthe abangphu neli rubber abiri along me nangkai pidun amat la arpong lahai wall kabonai bagan la arpong kabonai pu an tame cholaplo. Rubber bagan tame me nangchopilaplo jo. Nelitum ke methang ke adim pen heloving masi dak tebok terai masi pinkhatlo. Sitame pame un-edetlo. Chiri phli ne amui rubber bagan ke me chothailo, avepinlo jo. Lahai, lahai rubber, la rubber ronglo jo, thilaplo. Me chothailo. Lasi kachiningriji alam ke lapu henlo. Tiyuk sitame lapuson abang klemkledet si akeme ho. Lason bang abiri along, habit along, ramso along theklonglok aling le pu me kaichok pu lapuson abang klemkledet nangji. Athema labangso ame choteran choteran pen konat nalo ne keleji. Jo lapuson le pu thekthe lasi. Lapuson abang ke akehingno akam lo, lasi chomatha nangne tiyuk tame, Karbi tame, ba kaprek one akhei atum tame lason abang ke meron phingno chomatha thekthe si akeme. Athema nelitum tame chuning pen ko-an lone kepapan pen chenglok. Ladak rubber arong nangkacheroi, gari abhara, ahili ketuk anam belek, ke-e anam belek, lapen nelitum kepangthai lahai pai kaselam pen chenglok dak hajira haihui methang jongjung pen chepaduk pen ko-an lone nelitum dak tangka pen nangdamlo, 1.5-2 lakh tangka damlo. Tame pini la-an tangka vardet pen sitame jo nelitum kachetheklong abang lason pinaklo. Si ining duk meme alamlo lahai ke, ining oi meme alamlo. Lasi tiyuk akorte atum tame, ingjir atum tame lapuson non alom ke ladak det pu kali, along kaprek kaprek adim along sitame lapuson ramso habit son me kekai a nature mate oibhak abang che-o nangpo, krengdang pu theklok aling le pu me tuk kangchok, me kai kangchok lapuson abang klemkledet nangji. Non alom ke habit punon, ramso punon, inglong arit punon tame kadokave monit atum ason ason kheti kechoklem, sa abiri pen chenglok, rubber abiri, kaprek kaprek chondon, lason chap arong ke-e lapuson do-olo. Lasi lapuson abang ke meron phingno tiyuk tame chomatha nangne pusi neli ahin pen chiningrilo.